Ay na, kamaudiananna, nakaturposkan iti kolehio, Angel, anakko. Nakaragragsakak. Naragsakak met a, Nanang. Ngamin, ammok nga makalung-awtayon iti kinarigat ti biag. Ay na, apalandak la ketdi dagiti padak a tsismosa ditoy lugartayo. Kadakami amin a tsismosa, siak laeng ti adda anakna a nakaturpos. Agbalbaliwkayo metten a, Nanang, nia. Haankayon nga mapmapan idiay kaarruba nga makitsistsismis. Di adalenda ti anakyo. Isu nga masapul nga disentekayo metten a nga agtigtignay ken agsasao. Maysaakon nga professional, Nanang. Isu nga masapul nga professional metten ti garawyo. Wen a, dayta la gayam. Pati panagbadbadok a, baliwak metten. Agbalinen a disente. No mabalin la koma nga agkurbataak ket aramidek. Ngem babaiak met ngamin, anakko. Ania, saanka manen a makapasa, kunam, Aimee? Wen, Nanang, adu ti bagsakko. Ay na, nagkulnet a talaga ti utekmo. Mangibabainka. Nanang. Kunak ngamin nga agsardengkan nga ageskuela, ngem ipilitmo met. Bimmakbaketkan idiay eskuelaan. Ay, awanen, urayemon ti panagsenyormo dita pagadalan, ta agbakbaketkan dita. Promise, Nanang. Lalaingek a talagan no sumaruno. Ay, saanen. Dimo la tultuladen diay kabsatmo. Nakaturposen iti kolehio. Linumbaannakan. Ngem sika, addaka pay la iti high school. Nalalaing ngamin ni Angel ngem siak, Nanang. Isu ngarud a kunak nga agsardengkan nga ageskuela, ta kababain, agkaradobleka. Dikan ag-enroll no sumaruno a panagseserrek. Padasem ti ag-enroll, ta dakeska kaniak, Aimee. Nanang, nakastrekakon iti trabaho. Dakkel ken nalatak nga kompania diay nag-applyak. Aya, wow! Nagmayaten, anakko. Ket di dakkel ti sueldom? Wen a, Nanang, ta dakkel nga kompania daydiay. Ket no bumaybayag, maipangato pay ti sueldok. Ay na, nagsayaaten. Ala ngarud, good luck iti trabahom, anakko. Ipanpannakkelka unay nga anakko. Naka-enrollkan, Aimee. Panagi-enroll manen. Diak ageskuelan, Uncle Pitong. Ha? Apay ngay? Saan a kayat ni Nanang. Mangibabainak kano, ta agkaradobleak. Ania? Ket lalaingemton a no sumaruno. Kasta met ti imbagak, Uncle, ngem dina latta kayat. Adu ngamin ti langanko idi, ta kanayonak a mapan makitangdan nga aglaba, ta isu pay ngamin ti tangdanko. Dika ngamin aglanglanganen a, kaanakan, tapno makapasakan. Wen koma ngarud, Uncle. Ngem saan metten a kayat ni Nanang nga ageskuelaak. Kababain kano. Sige, ta kasaritakto ni nanangmo. Agkaradoblento met laeng, di agsardeng laengen. Mangibabain, dina la tultuladen diay kabsatna. Linumbaannan, nakaturposen, ken nakasapul pay a dagus iti trabahona. Ikkam pay iti maysa a gundaway ni Aimee a, kabagis. Ta madlaw met nga interesado latta nga ageskuela. Saanen, adu la amin. Agsaysayang la iti oras ken kuarta. Amangan no maurayna pay ti panagsenyorna idiay pagadalan, ngem di pay la nakaturpos. Saan met siguro, kabagis. Saan ngaruden, kabagis. Agtagibalay laengen. Ay, Mari Luta, kumusta ngay? Long time no see, a. Itakan sa la rimmuar manen a. Apay, nagsakitka? Ay na, saan, Mare. Actually, kanayon ti iruruarko. Ngem sabali ti pappapanak. Likliklikak ngaminen ti makipulapol kadagiti tsismosa a tattao. Ta waklas dagita a tattao. Ha? Never in my life nga inarapaapko nga agbakbaketak a tsismosa ken istambay, you know. Professional ngaminen ti anakko, isu a masapul a tanangek metten ti gargarawko. Sumurotak iti kinaprofesional ti anakko. Ket dinakami kayat a kaduan, Mare. Exactly, Mare. Ngem dikay madanagan, ta agkukumaretayo latta. Ngem I'm very sorry, a. Ta saanakon a makipulapol kadakayo. Ta kababain met no makitsistsismisak pay laeng, ket profesionalen ti anakko. Masapul nga ibainak ti anakko, Mare. Ania met daydiay nga nakatugawko idiay jeep? Nagrugit diay badona. Apay, asino aya diay nakatugawmo, anakko? Diay aglaklako iti aramang a. Huh, nagangdud. Kaang-angotna diay lakona. Ala, inka ngarud agsukaten, anakko, ta labaak dayta badom. Ay, nabangsitanan datoy uniformko. Dapat mailasin ti pagluganan dagita nga aglaklako kadagiti mangup-opisina nga kasla kaniak. Oh, idalimanekmon dagitoy nanganantayo, Aimee. Kalpasanna, aginnawkan. Sakanto aglaba no malpaska. Wen, nanang. Ala, Angel, inka idiayen, ta ni Aimee ti makaammo ditoyen. Talaga nga isu ti mangtrabaho iti dayta a, ta awan met ar-aramidenna itoy balay. Haan met nga agtrabtrabaho. Anusam ti agubra itoy a, tapno adda met maitulongmo. Nangngegmo ti imbaga ti kabsatmo, Aimee? Wen, nanang. Laglagipem a ni Angel amin ti makakaammo iti magastos ditoy balay. Amin a kanentayo, isu ti mangipapaay iti dayta. Ni Angel ti providerta. Isu nga agtulnogka kenkuana. Pagserbianta ti kabsatmo. Naawatam? Wen, nanang. Amangan no adda ammoyo a trabaho, uncle. Iserrekdak man, uray katulong no isu. Agurayka. Ni Madam Olga met ti agdamdamag idi iti katulong. Inkanto ag-apply kenkuana no saan pay a nakaala a. Ala man ngarud, uncle. Kayatko ti agtrabaho. Mababainak ngamin idiay balay. Ta kanayondak a pangngegan da nanang ken adingko. Ibagbagada nga awan kano ti maitultulongko ta awan trabahok. Kanayonnak nga ikumpara ni nanang ken ni Angel a kabsatko, uncle. Isu a mababainak. Ay, wen, nadlawko met dayta idiay kabsatko. Kanayonnaka pay a pabainan. Unayen daydiay nga inam. Apay ngay a kasta ti ar-aramidenna? Di la maasian kenka. Isu a kayatko ti agtrabaho tapno makatulongak kadakuada, uncle. Ala ngarud, inkanto ag-apply ken ni Madam Olga, bareng saan pay a nakaala iti babaonenna. Papanam, Aimee? Innak agtrabaho, nanang. Nag-applyak idi kalman iti trabaho, ket naawatak a dagus, isu a mangrugiak itan. Apay, ania a trabaho ti in-applyam? Agkatulongak idiay balay da Madam Olga, nanang. Ania? Ay, dika mangibabain, Aimee. Ha? Apay met, nanang? Nagkuna a mapanka agkatkatulong dita. Professional diay kabsatmo. Ngem sika, agkatulongka? Ha? Ibainam met a diay kabsatmo. Nagngato ti panagkitkitada iti pamiliatayo. Di adalen diay kabsatmo. Nangato pay ti saadna iti pagtrabtrabahuanna. Ngem sika, agkatulongka, ay mangibabainka man a kunakon. Kasta met la ti kaibatogak a trabaho, nanang, ta awan ket ngarud nalpasko. Kayatko ti agtrabaho tapno makatulongak kadakayo, nanang. Basta dika mapan idiay, agtalinaedka laeng ditoy balay. Dika mapan agpaalila iti sabali a tao, ta kababain. Diak kasapulan ti tulongmo, ta bassitto met la ti sueldom idiay. Mano met la ti sueldom a maidilig iti sueldo ti kabsatmo ngay? Bariana laeng a ti sueldom nga agkatulong. Nanang, no ibagak ngay nga adda nobiok, ungtandak? Apay, asino ti nobiom, anakko? Padam met la kadi a professional? Wen a. Sabali laeng nga kompania ti ayanna. Ngem dakkel met laeng ti sueldona idiay. Nasayaat ngarud. Rumbeng la a padam met la a di adal ti pakiasawaam tapno agtinnulongkayo nga agtrabaho. Addaka metten iti husto nga edad. Ngem, yam-ammomto met kaniak, a. Wen, Nanang. Agdaluska ditoy balay, Aimee. Aglutoka iti naimas a taraon tapno adda ipasangota iti nobio ni Angel. Agsukatkanto a, tay napintas a bado ti isuotmo. Ta kababain no nagalas ti badom. Professional diay nobiona. Isu a masapul a disenteta a masangpetanna ditoy balay, a? No kasta, addan nobio ni Angel, Nanang? Wen, padana a professional. Dakkel met la ti sueldona. Ay, mayat a ngarud, Nanang. Talaga a mayat a. Ngem sika, dimon arapaapen ti maaddaan iti professional a nobio. Ta adayo a mapasamak dayta. Sigurado a tay padam met la nga awan adalna ti pagtinnagam, ta awan mangayat kenka a di adal. Wenno saan, dagitay istambay ken nabisio a lallaki ti mangayat kenka. Ngem uray dikan makiasawa, ta agrigatkanto laeng. Uray koma no napintaska. Napimpintas met la nga adayo ni Angel ngem sika. Nanang. Mala, rugiamon ti agdalus. Kasano ngay, Angel? Agkasarta kadin? Ket sika man, Dindo. No ania ti pangngeddengmo, paspasurotak lattan kaniam. Total, kayatnaka la unay ni nanangko nga para kaniak. Sige ngarud. Ibagak kadagiti dadakkelko, ta tulagentayon ti kallaysata. Nalpasen ti kasar ti profesional nga anakmo, Mare. Padana met la gayam a profesional diay nakiasawaanna. Wen a, ta alangan met a diay istambay laeng ti pagtinnaganna, Mare. Kasano laengen ti biagda no kasta? Ay, napargasda a makaurnong a ta agpadada nga adda trabahona. Dakkel sa pay ti sueldona. Wen a, bumaknangda a dagus ta dakkel ti sueldoda. Ay, ket nasayaat met a tapno adda makatulong kadakayo. Ket ni Aimee nga anakmo ngay, talaga kadi a saanen nga agtuloy nga ageskuela? Dimo man iramraman ni Aimee iti saritaan, Mare. Dadaelem met ti moodko. Ne, apay ngay ket anakmo met daydiay, Mare? No di adal ti pagsasaritaan, di adal laeng. Dimo iramraman dagiti awan adalna. Ha? Dindo, marabiianak nga ag-awid nia, ta adda papananmi. Papananyo manen? Ken asino ti kakaduam? Ket as usual a, dagidiay katrabahoak. Adda agpa-outing, mapankami amin. Kanayon sa metten ti outingyo, Angel. Kanayonka a marabiian. Ken pasaray dika pay nagawid no dadduma. Saan nga bale, ta awan dakes nga ar-aramidenmi. Sige, sige, mapanakon, Dindo. Uncle, ibagayo man ken ni Insan Gareth ta tulongannak a maka-abroad. Ay na, kaanakan, narigat ti trabaho idiay abroad. Kabaelak dayta, Uncle. Kayatko ti ag-abroad tapno makaurnongak met. Diak kayat nga agnanayon a kastoyak. Adda met arapaapko iti biag, Uncle. Katulong ni insanmo a Gareth idiay abroad. Ngem mayat ti sueldo idiay. Isuna laeng ta narigat ti trabaho idiay. Kabaelak, Uncle. Ngem naimbag no palubosannaka ti inam. Agpakadaak a, no dinak palubosan, aglibasak. Ilimedko ti panag-applyko, Uncle. Saan man a ti la ar-aramidem, sika, Aimee. Ag-abroadka, ket ania ngay ti trabahom idiay? Agkuskos iti inidoro. Kabaelak nga uray narigat a trabaho, Nanang. Dika ag-abroad, ta amangan no ilakodaka idiay. Sapay ignoranteka, aniat' ammom ngay? Naimbag a no makapasaka iti interview, ay, agsaysayangka la iti gastos ken panawen. Nanang. Maited met amin a kasapulam ditoy balay. Libre ti kanem, sabon, badom, ken dadduma pay. No ania ti imbagak, isu ti tungpalem, Aimee. Ay na, siak ti madanagan iti kasta nga aramidem, kaanakan. Tulongandak koma, Uncle. Dakayo laengen ti ammok a makatulong kaniak. Ta saan met ngarud a suportado ti inak kaniak. Awan napintas a masakbayak no agtalinaedak laeng idiay balay. Ala ngarud, ta kasaritak ni insanmo. Nakasagana met ketdi a mangtulong kenka. Ta nakunana a sagutna amin a magastos. Ngem diay inam ti pampanunotek. Agunget la ketdi daydiay. Diyon panunoten ni Nanang, Uncle. Awanton ti maaramidanna no addaakon idiay abroad. Mangibabain a talaga daydiay a kabsatmo. Agasem, naglibas a nangipagna iti papelesna. Nag-abroaden. Ket baybay-anyo a no ag-abroad. Ngem imbag man ta naka-abroad ket awan met am-ammona. Wen ngarud, nakalusot met ti luka. Ay, wen, no umawag diay asawak, ibagayo nga diak immay idtoy, nia. Papanam manen aya, Angel? Basta ita laeng. Sige, mapanakon. Adda papananmi kadagiti katrabahoak. Naimbag man ta immawagka, Aimee. Hello, Nanang. Pakawanendak koma no naglibasak a nag-abroad. Talaga a natangken ti ulom. Ket ania trabahom dita? Para kuskos iti kasilyas? Wen a, Nanang, ta katulongak ket ngarud ditoy. Ay wen, paw-itankayonto iti kuartayo. Ay, saanen. Mano met la ti sueldom dita nga ikarkaritmo ngay. Idulinmo ketdi. Naimbag la nga aramatem no bumaketka. Saganaam ti panagbaketmo, ta awan naileppasmo. Saankanto nga agpension. Isu nga agurnongka iti usarem no kumapsutkan. Adda pay met mabati a sueldok, Nanang. Basta, diak pagtatakkonan ti bassit a sueldom. Bye! Sapay koma, ta dikanto mauma kaniak, Angel. Saanto nga pulos, Julius. Sika ketdi a. Baka makabirokka iti kataebam ket isukatnakon. Saanto a mapasamak dayta, honey. I love you. Ay, wen, datoy ti ibagbagam nga kuarta. 5,000. Ay na, agyamanak, ha. Oh, nagsueldoka kadin? Haan pay. Ngem diay asawak ti nagsueldo. Kinisayak diay in-intrigana nga sueldona kaniak. Ikkannakto manen a no agsueldoka, honey. Wen, dika madanagan. Agawidka kadi ita? Saan. Ta ipapasta manen ti agkadua, Julius. Nasayaat ta addakan, balangkantis! Ay! Annay ko! Apay nga agkabilka? Isu gayam a kanayonka nga awan ditoy balay, ta diay lalakim ti kasinsinnarakmo! Ania nga lalaki nga ibagbagam met? Dikan makapaglibak, ta adda video nga in-forward-da kaniak. Tapno ammom, adu a mata ti nakasiput kenka. Gapu iti panangkabilmo kaniak, sinaankan! Sinaannak tapno dennaamon ti lalakim, kasta kadi? Basta agsinatan! Anakko, pagsaritaanyo iti nasayaat iti asawam ti problemayo. Dikay basta agsina lattan. Mandiakon daydiay nga Dindo. Haankon nga kayat. Addan sabali nga ay-ayatek. Ania? Ay sus! Nagkasarkayo ken ni Dindo, anakko. Dika agaramid iti saan a maiparbeng. Makauma daydiay nga Dindo. Basta haanko nga kayat daydiay. Ni Julius ti ay-ayatek. Nagsueldokan, honey? Wen, honey. Datoy ti kuartam, a. Ay na. Agyamanak, ha. Pasensiakan, ha, honey. Awan pay met masapulak a trabaho. Wen, awan problema. Basta haanak nga sinsinaan, Atan, eh. Sininaak diay asawak gapu kaniam. Sir, tiliwenyo dagita dua. Isu dayta ti asawak. Ha? Angel, nagadu a pulis. Ay, Dindo! Apay datoy? Di met nagsinatan? Ha? Kasta ti rumbeng iti kas kadakayo a manangallilaw. Awanankayo iti bain! Ania ngayen daytoy a nagbambanagam, anakko? Nakabaludka metten. Awanan bain daydiay nga Dindo. Talaga nga haanna nga maaklon ti panagsinami. Isu nga impamuspusanna ti pannakaibaludko. Saan ngamin a nasayaat ti inaramidmo, anakko. Ti panaglalakim. Ammom a kasadoka, ngem naglalakika. Wen ngarud, agbabbabawiak ngem naladawen. Adun ti napukaw kaniak. Ay, wen ngarud, napukawmo ti nasingpet nga asawam. Napukawmo pay ti napintas a trabahom, anakko. Kumustakayon, Nanang? Ha? Aimee, anakko. Ay na, simmangpetkan? Wen, Nanang, diak impakpakaammo ti panagawidko tapno masurpresakayo. Ay na, anakko, pimmintaska a. Pimmudawka ken limmukmegka. Ket, kumustakayon? Kastoy a, agmaymaysa latta, anakko. Ta adda met ngarud idiay pagbaludan ti kabsatmo. Kaasi met ngarud ni Manang Angel. Wen ngarud, anakko. Awan pay makukuartan. Dikay madanagan. Ikkankayo iti kuartayo, Nanang. Agyamanak, anakko. Ket kumusta ti trabahom idiay abroad? Pimmanawakon iti pagilian a naggapuak, Nanang. Mapanak iti sabali a pagilian. Adda gayyemko a mangtulong kaniak. Dakdakkel kano ti sueldo idiay. Kasta aya. Ket agan-annadka ngarud, anakko. Pakawanennak koma, Aimee. Ni, agsangitkayo metten. Adu ti nagbasolak kenka, anakko. Pakawanennak koma. Ti nagtagibassitka nga anakko. Ngem diak impagarup a pumintas ti biagmo ita. Ala, lipatenyon dayta, Nanang. Huston, dikayon agsangit. Saanak met a nagimula iti sakit ti nakem kadakayo. Ta patpatgenkayo latta, Nanang. Dakayo iti kabsatko. Ket ikarik a dikayto baybay-an. Ipaayko amin a kasapulanyo, Nanang. Ania ngay, Nanang, Tatang? Sino ngay ti sungbatak kada Indoy ken Johnny? Ay, ket sika, anakko. No asino ti kursunadam kadakuada. Diak ngarud nga ammo. Haanak ngay nga makadisdesisyon. Kasla met nga kayatko isuda nga dua. Maysa laeng ti piliem, Nilay. Mabalin aya met ta dua? Ket asino ngay ngarud ti piliyo, Tatang? No siak ti pagpiliem, ni Indoy, ta kalugarantayo. Ammomon ti family background-na. Nasisingpetda nga agkakabsat, ken awan bisio ni Indoy. Sika ngay, Nanang? Agpadakami iti amam, anakko. Ni Indoy met kaniak. Apay ni Johnny, hanyo nga kayat? Okay latta met a. No isu ti kayatmo, ta kasla nasingpet met. Ta uray medio lumakayay, madlaw met a nasingpet. Isuna laeng ta tangakabangibang nga ili. Wen ngem naam-ammokon a isuna. Nabayagkamin nga agam-ammo, ken nasingpet met laeng. Wen, kasla nasingpet met laeng daydiay a Johnny. Nadayaw pay, ta tunggal umay ditoy balay, kanayon nga agmano. Ay, no mabalin la koma nga duada laengen nga sungbatak ket aramidek. Ngem haan met ngamin. Ay na, anakko, piliemon tay kapkapnekam. Sika ti agdesisyon iti dayta, ta sika ti makiasawa. Opinionmi laeng diay naibagami. Sige ngarud. Majority wins. Ta ngay duakayo nga nangpili ken ni Indoy. Isuna laengen a ti sungbatak. Agyamanak ta dinakon pinarigat a nagdaton kenka. Nakaragragsakak la unay, Nelly. Sika ngamin ti pili da Nanang ken Tatangko, Indoy. Ngem ketdi, ay-ayatenka met. Dakkel ti panagayatko kaniam. Ay na, agyamanak a. Ket kasano? Tulagentayon ti panagkasarta? Ni, ket sika, a? No ania ti pangngeddengmo, di isu ti masurot. Ket pakaragsakak no kayatnak nga ikkan, Liza. Nagkas-ang metten dayta nga ipaspasabatmo kaniak, Nelly. Kunak no good news ti ipadamagmo kaniak. Saan met gayam. Ni, ala, agsangitka metten, Johnny. Ninamnamak ngamin a siak ti aklonem, Nelly, ngem saan met gayam. Ay, sorry nga talaga, Johnny. Haan met ngamin nga mabalin nga duakayo nga sungbatak. No mabalin koma nga dua ti pakiasawaan, a ket duakayon nga sungbatak. Ala, uston, haankan nga agsangit, Johnny. Haan nga bali ta friends ta latta, nia. Ala wen, dika madanagan. Pilitek nga aklonen ti gasatko kenka. Ket no adda problemam, dika koma agbain nga umasideg kaniak. Ta sinadaanak latta a tumulong kenka. Ha? Agpayso, Johnny? Wen, ket bay-amon dagiti inregregalok kenka. Diak sublien dagidiay. Kukuam aminen. Sapay adda imetko a couple shirt ken couple pillow. Saggaysata koma. Ay, sayang ngarud, a. Ket itedmo latta kaniak a ta usarenmi ken ni Indoy nga boyfriend ko. Ala, wenen, itedkon kadakayo, Nelly. Agpakadak ngaruden. Ket sapay koma ta naragsakkanto iti denna ti pinilim a lalaki. Nagsingpet daydiay nga Johnny. Uray no pinaayko ket intedna latta dagitoy. Ne, ania ngay dagita, anakko? Agpada nga t-shirt ken agpada nga pungan. Saggaysakami kano, koma. Ngem dinawatkon a, imbagak nga usarenmi ken ni Indoy. Ket, wen, kunana met. Maasianak met ngarud iti langana a pimmanaw ditoy balay itay. Nalpa idiay abagana, ken kasla agkakapsut a naglugan iti luganna. Ket gagangayna a ta napaay ngarud. Adda aya met aglaglagto nga napaay? Talaga nga kasta. Sayang laeng ta maysa laeng met ngamin ti agbalin nga asawa. No dua koma, di duada nga pakiasawaak. Ngem maysa laeng met gamin. Nalpas met laengen ti tulagan para iti kallaysa da Indoy ken Nelly, abalayan. Wen ngarud, abalayan. Nagbiit. Kaano la idi agararem ti anakko iti anakyo? Ngem ita, natulagen ti kasarda. Wen ngarud, abalayan. Ket maragsakankami, ta ni Indoy ti pinili diay anakmi. Ammomi ngamin a nagaget ken nasingpet ti anakmo, abalayan. Ay, ket pagyamananmi met a no welcome ti anakko iti pamiliayo, abalayan. Wen a, abalayan. Kasta met kadakayo. Mayat ta awan sabsabali. Kaarruba first a kunada, ania, abalayan? Wen a. Nay, apay dagita badom, Nelly? Yim-impakem metten. Mapanakon ag-iyan idiay balay da Indoy, Nanang. Ania? Apay ngay, ket dikay pay met nagkasar? Ket dandani metten ti kasarmi. Uray pay a. Agdennakayonto no malpas ti kasaryo. Ditoyka pay la balay nga agnaed. Agkasarkami ngaruden iti mabiit. Makabulan laengen ti urayen ket agkasarkamin. Ket isu met, makabulan laengen ti urayem. Agdennakayonton kas agasawa. Basta mapanakon idiay. Nelly, ibagam man ken ni Nanang, ta isu pay laeng ti mapan mangipastor iti nuang. Ne, apay nga kasta ti itsuram? Kasla agkakapsutka, Indoy? Wen ngarud, diak ammo no apay. Ala, apay ngatan ngay? Apay, adda aya sakitmo nga sigud? Awan met, Nelly. Kurang la siguro iti inana daytoy. Agimbagakto met laeng. Sige ngarud, ag-inanaka pay laeng. Haanka ngamin nga agbanbannog unay nga agtrabaho, a? Nagagetkan sa ngamin nga pirme. Saan met. Ay, diak ammo. Ta bigla met ta nakastoy ti mariknak. Nangankan, Indoy? Diak makapangan, Nanang. Nakapsutak, Nanang. Marigatanak payen nga agtilmon. Ay sus, apayen ngay? Napanan ni Nelly aya? Rimmuar met. Diak ammo no napananna. Nanang, maulawak. Ay, ala! Ala, ala, napusiawka metten. Ay, ti nasayaat, ipanka laengen idiay ospital, anakko. Sige, agawidakon, Nanang, ta intaray kano ni Nanang ni Indoy idiay ospital. Ania? Apay, nagan-ano ni Indoy? Diak man ammo. Innak itan. Sige ngarud, anakko. Ayan ni Nanang, Nelly? Nag-awiden ta siak met ti agbantay idtoy. Ay, apay ngay? Nag-adu met gayam ti sakitmo, Indoy. Wen ngarud, agimbagakto met laeng, Nelly. Dika madanagan. Ay, nag-adu pay ti intedda nga agasmo. Ay, paspasam ngarud ti agpapigsa tapno rummuarkan iti ospital. Wen, makaruarakto siguro no bigat, Nelly. Nelly, pakiilotmo man ti bukotko. Nagsakit manen. Ay, kaano ngata ngamin aya nga agimbagka, Indoy? Agimbagakto met laeng, baket. Mabiiten, isu nga anusannak pay la nga asikasuen, wen? Sige. Agtallikudka ngaruden ta ilutek data bukotmo. Darasem ta adda pay papanak. Papanam manen aya, baket? Kanayonka a rummuar. Ket innak agbirok iti pagsayaatan, a? Haanka ngarud nga makatrabaho, di siak ti agbirok iti pagkuartaan. Kumusta ngay diay asawam, Nelly? Kasdiay, a. Annay nga annay. Annay, annay laeng ti mangmangeg kanianan. Siak ket pinanawam. Asino ngay ti mangasikaso kenkuana? Ket adda met ni nanangna. Alangan nga siak nga kanayon. Siak amin. Ket kasta talaga a, ta agasawakayonton. Mabiiten ti kasaryo. Haankamin sa pay nga makakasar. Nakapsut met ni Indoy. Imbag no makamartsa ti kasdiay. An-annay ti ibagbagana. Baka maulaw ketdi. Agimbagto met siguron, a? Kitaento no kasano, Tatang. Sige ta innak makilabada idiay balay da Manang Panyang. Isu pay ti tangdanko, ta ne. Haan metten nga makatrabaho ni Indoy. Ay na, ay na, balasangko. Sumroman ti sakit ti siketkon. Annayko. Nelly, sika man pay ti agluto, a. Nasakit ngamin ti siketko. Ay, nabanbannog ti tao nga sumangpet, siak pay laeng ti agluto. Pasensiakan, Nelly. Diak ngamin kabaelan ti tumakder. Nelly, addakan? Yalaannak man biit iti danum. Maysa met data nga Indoy. Immayak sa met idtoy tapno agkatulong. Aha! Nia ngay, dandanin ti kasarta. Kabaelamon ti bagim, Indoy. Nakapsutak pay met, Nelly. Itantanta pay laeng a. Agpapigsaak pay a naimbag. Ket wen a, ania ngarud ngay, awan mabalin. An-anusannak a wen. Pasensiaka la koman. Ay. Wen, sige, ta innak pay makilabada ngarud. Isu pay ti tangdanko. Dikan sa pay rummuar, ta masakit metten ni Nanang. Awan agluto. Kasano nga adda kuartatayo ngay no haanak nga rummuar? Ay, isaganak laengen ti kanenyo nga panawak. Kumusta ngay ti follow-up check-up mo, anakko? Mayat man, Nanang. Ituloyko latta kano dagiti agasko. Ket no maibusko manen, agsublikami manen iti doktorko. Wen a, anusam ti agagas tapno agimbagka. Masapul a mamonitornaka kanayon ti doktormo tapno ammom no ania dagiti tumarem. Ay wen, ayan ni Nelly? Rimmuar met. Mapan kano agsapul iti pagsayaatan, nanang. Ay, ammom, anakko, adda nadlawko ken ni Nelly. Kasla naglaka metten nga agung-unget. Nakamisuot pay a kanayonen. Saan a kas idi damo. Pasensiaanyo ni Nelly, nanang. Ta bunga la siguro ti bannogna daydiay. Wen met ketdi a. Ay, nakababain pay ketdin. Isun ti mangas-asikaso kadata. Mairamanak pay nga asikasuenna. Ta pasaray sumro metten ti sakit ti saka ken siketko. Nay, apay a dika pay agawid idiay balay da abalayan, anakko? Ay, aglaladotak nga agawid idiayen. Mabanbannogak nga aglablaba iti ruar. Sa mabannogak manen nga ag-asikaso iti pasiente. Oho, makauma ketdi. Apay ngay a maumaka? Ket nobiom met ni Indoy. Umadani payen ti kasaryo. Aha, kasla caregiver ti trabahok idiay balayda. Duada pay met nga agsakit. Dua ti pasientek idiay. Ha? Dakayonto met ngamin. Ne, apay? Kunayo nga ni Indoy ti piliak. Ha? Ania ngay? Mangipaspasubokayo. Ibagbagayo ngamin idi nga ni Indoy ti piliak nga sungbatan. Nay, saandaka met a pinilit, anakko. Nagdamagka met ngamin. Isu a sinungbatanmi laeng ti saludsodmo. Ngem ketdi, saandaka a pinilit a mangaklon ken ni Indoy. Ken maysa, sika met ti nagpilit a napan nagnaed idiay balayda. Basta basolyo. Basolyo ken ni Tatang. Inta met pasiaren ni Indoy idiay balayda a baket. Wen a, ta nay, di met rumrummuaren idiay balayda. Nakapsut kano latta. Wen ngarud, kaasi met ti agbalin a manugangta. Ay. Nay, adda met ti anakta. Naggapuam, Nelly? Dakayo ngamin! Apay manen aya, anakko? Imbagayonto met ngamin nga ni Indoy ti sungbatak. Ania ngay tatta? Agsaksakit nga kankanayon. Haan nga makaobra. Isu nga siak ti mabanbannog nga agub-obra. Ay, ket aganuska, anakko. Basolyo, no apay nga maparparigatak tattan. Basolyo! Hello, Johnny. Hello, Nelly. Nakaawagka met. Kumustakan? Haan nga nasayaat, Johnny. Ay, mabalin nga agkitata? Ay, katuana. Sadino ti pagkitaanta? Sikan a ti mangibaga no pagkitaanta. Adda ngamin importante nga ibagak kaniam, Johnny. Ania diay kunam nga ibagam kaniak, Nelly? Ay, kua, baka adda ammom nga pangiserkam kaniak nga trabaho? Uray aglako no isu? No kayatmo, sikan ti pagbantayak iti puestok iti sabsabong idiay sentro. Ngem, agurayka. Nagkasarkayo kadin iti nobiom? Haan pay ta agsaksakit met. Huh! Madisdismayaak ngarud. Kasla nailaw-anak nga nangsungbat kaniana idi. Ania? Ay, o, sige, sige. Tulonganka ngarud, Nelly. Sikan ti agbantay iti maysa a puestok iti sabsabong. Indoy, siak ti binilin ni Nelly a mangasikaso kenka. Ta agtrabaho ket ngaruden ni Nelly. Talaga gayam nga impilinna ti pimmanaw. Diak pinalubosan, ngem nagpilit a napan. Ay, kasta aya? Ala, ket asikasuenka latta a, ta kasta met ti bilinna. Agyamanaka, ngem awan pangsueldok kenka. Kuna ni Nelly a paw-itannak iti sueldok. Isu a dimon problemaen dayta, Indoy. Ag-awidakon idiay balaymo, Johnny. Hankon nga sublian ni Indoy. Ha? Adda kenka dayta, Nelly. Ngem ditoy puesto ti pagturogam, wen? Uray ta adda pagturogam ditoy. Ha? Ket idiay balaymo ngay? Adayo idiay. Maymayat ditoy. Saan a bale, ta umayka paspasiaren ditoy. Sige ngarud. Naupayakon ken ni Indoy. Di bale ta hankami met nga nagkasar. Aklonenkan, Johnny. Ha? Ay, ket adda kenka dayta, Nelly? Ni, apay nga kasla hanka nga excited? Han nga kasla idi damo? Aha. Aman. Excited-ak met. No kasta ngarud, datan. Wen a, Johnny. Hello, Nanang. Hello, Nelly. Apay, ania diay naammoanmi? Pudno aya daydiay? Wen, haankon nga kayat ni Indoy. Kasta la ti kalakana kenka ti panangisinamon kenkuana? Ay, dika la maasian, anakko. Masakit ni Indoy. Ket ania ti kayatyo? Agtutuokak nga kanayon iti sidongna. Kayatyo aya nga mabaloak nga dagus? Dika maasian iti nobiom? Haan! Ni Johnny ti kayatkon. Isun ti pakiasawaak. Agawidka, ta agsasaritatayo. Ay, haanen, Nanang! Agyanakon iti balay ni Johnny. Hello, Hilda. Haanakon nga agpawit iti sueldom nia. Bahalaka no haanmon nga asikasuen ni Indoy. Apay ngay, kaasi ti asawam no awan mangasikaso? Haanko nga asawa ni Indoy. Haankami met nga nagkasar, ken sinaakon. Ania? Apay ngay, kaasi met a. Ay, basta man diakon. Naupayak kanianan. Ala, uray awan sueldo. Asikasuenkayo latta, Nana, Indoy, ta maasianak kadakayo. Apay ngay a naaramid ni Nelly ti kastoy kaniak? Wen ngarud, a. Nakakaasika met, anakko. Kasta la ngaruden ti kasasaadmo. Sininaannaka pay ti nobiam. Ala, dikay madanagan. Addaak laeng ditoy a mangtulong kadakayo, Nana, Indoy. Isu a dikay agsangiten. Naglutoak iti tinola. Inikkak iti bulong ti marunggay ken papaya. Padiguankayo, Nana. Ay na, agyamankami, balasangko. Nagsayaatka kadakami. Diak ammo no kasano a makasubadkami kenka, Hilda. Saan man a dayta subsubali ti ibagayo, Nana. Ay na. Nay, ania manen ti inyegmon, Hilda? Uy, talaga a pumigpigsakan a, Indoy. Makabangonkan a talaga. Makapagnakan. Wen a, napanak pay nagpastoran a. Ah, kitaem a, ta amangan met no mabegnatka. Dimo biglaen. Wen, boss. Thank you, Hilda. Ngamin, sika ti nangpatpatibker kaniak tapno pumigsaak manen. Ket ita, naimbagakon. Wen, ngem dimo biglaen ti agtrabaho. Nana, adda koma ibagak ken Hilda. Mapankay pay la idiay kusina, wen? Ha? Ay, ket wen a. Maawatakon ti kayatmo a sawen, anakko. Kunak man no maturogka itoy puesto tatta, Johnny. Saan a mabalin. Ta ur-urayennak tay dingwenko idiay balay. Saan a bale, umayak manen no bigat, wen. Agawidakon, ta ne, rabiin. O sige, babayen, wen. Tay goodbye kisskon. Sige ngarud, ingatka a, wen. Mwah! Ha! Kunakto pay ket, husto ti nabayagen nga atapko! Ha? Nida, apay kasdiay ditoy? Awananka iti bain a babai, garanggandiangka! Ay, ti buokko! Anakko! Nida, husto daytan! Nanang. Ha? Nelly, addaka? Ay na, naimbag man ta nagawidka. Alalala, sumrekka. Ngem, apay a kasta ti itsuram, anakko? Pinanawakon ni Johnny. Laslastugi met gayam daydiay nga adda met gayam asawanan. Ania? Kakaskasarda gayam. Idi pinaayko idi, adda gayam inkasarna nga dagus. Haanna nga imbagbaga kaniak. Ania? Isu nga nailawlaw-anak nga permi. Ay, asidegakon ita balay da Indoy. Kuna ngamin da Nana nga naimbaganan ket. Ala, dinak kikiam dita, Indoy. Ha? Kumalbalisak laeng, ania? Ala, apay, ania ti ar-aramiden da Indoy ken Hilda? Agkinkinnikida metten. Ha? Agkinnikida. Sada agkiss. Ania ngay dayta nga itsuraandan? Indoy! Nene, addaka? Nakapasiarka pay? Naimbag man ta nakapasiarka, Nelly. Apay, ania ti ar-aramidenyo? Agkinkinnikikayo met. Gagangay ti agayan-ayat a, Nelly. Ania? Ay, naglokokan, Hilda? Pinagbantayka laeng ngem inagawmo met gayam ni Indoy kaniak? Ah? Inagaw? Di met nabayagen a sininaam ni Indoy, pinanawam pay ngarud. Idi a, ngem haan tattan ta agsubliakon. Ladingitek, Nelly. Ngem ni Hilda itan ti ay-ayatek. Ken di met addan sabalim idiay sentro. Ay, kua, awanen daydiay. Fling-flingko laeng daydiay. Ay, Indoy, urnosentan ti amin kaniata. Ngem, apay ngay, adda metten sabali nga kakinkinnikim. Di ba agkasartan? Sorry, Nelly. Sika ti immuna a nangisina kaniak. Isu a dinak met siguro mapabasol. Traidorka, Hilda! Impabantayko laeng ni Indoy kaniam ngem inagawmo met gayamen. Ala, ania ngay ti basolko, Nelly? Sorry a, ti ammok a ket dimon sublian ni Indoy. Traidorkayo ketdi nga dua! Biag ti tao. Ita ta addakayo aminen ditoy. Denggenyo a naimbag ti ibagak. Saan met siguro a mailimed kadakayo a dakkel ti pukawko iti cropping. Agulimekkayo! Nasken a mangkissayak iti tao. Ngem, boss, kasano nga iti pamiliami? Awan met sabali a pagsapulanmi, boss. Awan pagsapulanmi, a? Awanen ti maaramidanyo, ta dayta ti desisionko. Ket awan bibiangko no sadino man ti pangalaanyo iti pakanyo iti pamiliayo. Talaga nga awan konsensiana dayta, Dong. Kunon, awan konsensiana. Ito, ito. Ang siitak san. Oh, Yaya, naggapuanyo? Apay a kasta ti langayo a simmangpet? Nasabatko ni Belen, ket nakunana a nagkissay manen ni Papam iti taona. Ket maysa diay asawa ni Belen kadagiti naikkat. Ha? Apay kano, Yaya? Ay, diak man ammo, balasangko. Ngem am-ammom metten ti amam. No ania ti imbagana, isu lattan ti masurot. Awan bibiangna nga uray adu ti maapektaran a trabahadorna. Ay, Yaya, maasianak met kadagiti trabahador ni Papa, ngem awan met maaramidak. Ngem padasekto a kasarita ni Papa no makaawid. Ay, saanen, balasangko. Amangan no sika met ti pagpupudotanna. Ngem saan a rumbeng ti ar-aramidenna, Yaya. Dikay agdanag. Siak ti makaammo ken ni Papa. Apay ngay a nagkissaykayo manen iti trabahador? Ket ammoyo met nga isu laeng ti namnamaen ti pamiliada a pagalaan iti kanenda, Papa. Asino ti nangidanon kenka iti dayta, Amaya? Saanyon nga ammoen, Papa. Maasikayo koma met kadagiti trabahador. Dinak pakibiangan. Awan karbengam a mangdiktar kaniak ta anakka laeng. Ngem, Papa. Ala! Pumanawkan ditoy sangoanak! Dolor! Dolor! Apay kadi, sir? Manipud ita, dimon palubosan ni Amaya a makaruar ditoy balay. Diak kayat a makipinnulapol kadagiti mamirmiraot a trabahador. Sir, addan nakem ni Amaya. Balasangen, saanen nga ubing a Kontraennak kadin, Dolor. Para met laeng iti pagsayaatanna ti pampanunotek. Ket awan karbengam a mangsuppiat iti aniaman a pagayatak. Naawatam? Sir. Ala, pumanawkan iti sangoanak. Ket laglagipem ti imbilinko kenka no dimo kayat ti madaksan. Nagadu met toy impalutomon, Amaya, balasangko. Ket manmanotayo laeng met a mangan. Kayatko ngamin nga itulodan dagiti gagayyemko idiay Away, Yaya. Pambarak metten a mangkita no kasano met ti kasasaaddan. Ay, balasangko. Amangan no maammuan ni Papam dayta a panggepmo. Ket ania pay ti aramidenna? Sa pay kaibilbilinna la unay kaniak nga agtalinaedka laeng ditoy. Dika madanagan, Yaya. Siak ti makaammo. Ay, balasangko. Siak ti madanagan iti kasta a panggepmo. Ammom metten no kasano ti kinauyong ti amam. Saanta met nga agbayag idiay, Yaya. Kumustaek laeng met ida. Mapantan, kuyogennak. Gundawayanta ti kaawan ni Papa. Ay sus, daytoyen ti bagbagak kenka, Amaya. Dita met napuotanen ti oras. Nagragsak met ngamin a kasarsarita dagiti taga-Away, Yaya. Manmanodaka met ngamin a makita, Ma'am Amaya. Addaytaka manen, Brian. Kunak, awagannak lattan iti naganko. Kasla kababain met ngamin, ma'am. Ta anaknakayo ni Don Facundo. Kasla ditay aggagayyem no kasta ti awagmo kaniak, Brian. Agyamanak iti panangitulodmo kadakami, barok, a? Awan aniamanna, nana. Sige ngarud, Amaya. Agpatinggaak la ditoyen. Ket agyamanak manen, ta naaddaankayo ti oras nga immay nangbisita kadakami. Agyamanak met kenka, Brian. Madanaganak metten, balasangko. Amangan no nakasangpeten ni Papam, ket naammoanna a rimmuarta. Siakton ti makaammo a mangipalawag ken ni Papa, Yaya. Dikay madanagan. Ania ti imbilinko kenka, Dolor? Don Facundo. Papa. Yantangay tinubngarmo ti bilinko. Agimpakekan, Dolor. Ket pumanawkan ita met laeng. Papa, diyo koma papanawen ni Yaya Dolor. Agulimekka! Siak laeng ti masurot iti daytoy a pagtengan. Pumanawkan, Dolor. Sir. Naulpitkayo unay, Papa. Ha! Kasta ti maganab ti natangken ti ulona. Ala! Agawaam ti pumanaw, Dolor! Yaya, dinak panawan. Amaya, balasangko. Awan maaramidak no kasta ti pangngeddeng ni Papam. Agsingsingpetka wen. Basolko ngamin, Yaya. No diak koma nagpilit a napan idiay Away, saan koma a kastoy ti mapasamak ita. Ala, dimon pabasolen ti bagim, balasangko. Ta adda met basolko. Agpakadaak ngaruden wen. Nadagsen ti barukongko a mangpanaw kenka. Ngem patiek nga addanto latta aldaw nga agsabat manen ti dalanta. Amaya, balasangko. Yaya. Amaya, kastaka kadi lattan? Mano nga aldawen manipud iti pimmanaw ni Dolor, addaka lattan ditoy uneg ti siledmo. Baybay-andak lattan, Papa. Total, kastoy met ti kayatyo, saan kadi? Rummuarkan ditoy siledmo. Diak kayat, Papa. Dimon urayen a makapungtotak. Rummuarkan ta nakasaganan ti makan. Saanak a mabisin, Papa. Kasano nga ibagam a dika mabisin? Ket manipud itay bigat, dika pay pulos nakita a rimmuar. Pangaasiyo. Baybay-andak koma lattan, Papa. Talaga kadin a dinak dengdenggen? Papa. Kitaem man ta langam. Uray la imrisen ti bagim. Umunaakon idiay baba, ta sumarunokan. Diak kayat a pagurayennak manen. Don Facundo, adu ti kasapulan dagiti trabahador para iti mula idiay probinsia. Sige. Ibagam no ania dagiti masapulyo, ta ipaasikasoka dagus. Ket mabalinmon ti pumanaw. Daytoy ti listahan dagiti kasapulan, Don Facundo. Biagmo. Sige. Mabalinmon ti pumanaw. Don Facundo, adda kadi ni Amaya? Kayatko la koma a kumustaen. Apay koma a kumustaem tay anakko? Ket awan met ti sakitna. Ania ti karbengam, ha? Nabayag ngaminen a saan a simmarungkar idiay away, sir. Ket kas gayyemna, kayatko koma a maammuan ti kasasaadna, sir. Adda kadi panaggustom iti anakko, sika a lalaki? Ni, awan, sir. Nasingedkami la nga aggayyem. Siguraduem laeng? Ha! Ta no adda diak magustuan a maammuak, ha! Dimon gandaten ti agpakita pay kaniak. Ni Brian kadi diay kinasaritayo itay, Papa? Wen, adda la immayna imbaga. Ngem pinapanawko met la dagus, ta nagangdud. Agatleng-et. Nasakit ti ulok a makasay-op iti pay-od daydiay a mamirmiraot. Apay a ditak inayaban tapno nakasaritak koma met ni Brian? Di met kunak a dika makisinsinninged kadagidiay a mamirmiraot. Nasayaat a gayyem da Brian, Papa. Ket ania la unay ti panggurguraanyo kadakuada aya? Awan met basolda kadakayo. Dimon damagen no ania ti makagapu. Basta adaywam dagita a trabahador no dimo kayat a makapungtotak kenka. Nasayaatda a tattao, kunak met. Naimbag ti panagpuspusoda. Isakitmo kadi dagita a mamirmiraot? Nasken laeng, Papa. Ngamin, isuda ti makagapu no apay a dakkel ti mapaspasterkanyo iti negosioyo. Isu a saan koma a kasta ti tratoyo kadakuada. Heh! Mabaybayadan met amin a garawda, a. Maasianak kadakuada, Papa. Tagibassitenyo la unay ti kinataoda. Diakon kabaelan ti agtalinaed pay ditoy mansion. Kaslaak la balud iti pampamay-an ni Papa. Limitado ti gargarawko ditoy. Ken diak magustuan ti ar-aramidenna kadagiti trabahadorna. Urayek a pumanaw ni Papa. Sakonto gundawayan ti rummuar. Diosko, tarabayannak koma iti daytoy a panggepko. Sikan ti makaammo ken mangsalaknib kaniak. Nagadu manen ti nagaango a bulbulong ditoy paraangan. Inaldaw metten nga adda dagiti agtinnag. Yaya Dolor! Sino ti... Ha? Amaya? Yaya! Oh, Amaya, balasangko! Apay nga addaka ditoy? Ammo kadi ni Papam ti umaymo ditoy? Saan, Yaya. Naglibasak. Ania? Ay sus, madaksanka iti amam gapu iti inaramidmo. Apay a pimmanawka? Diakon kayat ti agnaed idiay mansion, Yaya. Saanak a naragsak idiay. Nagmayat gayam ti agnaed ditoy probinsia, Yaya. Naulimek ken presko ti pul-oy ti angin. Ngem, apay nga awan dagiti annakmo? Sadino ti ayanda? Ay, addada amin idiay siudad, balasangko. Dida kayat ti agtalinaed ditoy probinsia gapu iti kinarigat ti panagbiag. No kasta, agmaymaysakayo ditoy? Wen, balasangko. Nairuamak metten. Saan a bale. Ta manipud ita, saankan nga agmaymaysa, Yaya. Ta ditoyak metten nga agnaed. No kayatyo a nga agnaedak ditoy. Ay, wen a, balasangko. Welcome ka ditoy. Maanusam la ketdi ti kinarigat ti biag ditoy. Kaykayatkon ti agrigat, Yaya. Ngem ti aglaplapusannak nga agpayso, ngem kaslaak met balud iti bukodko a balay. Ti pagamkak laeng, ni Papam, amangan no matuntonnaka ditoy. Dika agdanag, Yaya. Dinakto masurotan ditoy. Aginggaka dita, awan pay damagyo no ayan ni Amaya? Pasensiakayon, Don Facundo. Ngem awan pay a talaga. Oh, talaga subsubukennak daydiay a babai. Ngem para makita, agsublinto met laeng daydiay no mariknanan ti rigatna. Nangruna ita, ta impaholdko aminen a bank accountna. Don Facundo. Sige, agsublikan idiay away. Ipayabkanto manen no adda kasapulak kenka. Wen, Don Facundo. Aglinongka pay, balasangko, ta ne, nangaton ti darang ti init. Kunak met ngamin nga agbatikan, ta nawat-iwat ti pagnaenta. Nagmayatto pay ditoy, yaya. Nagmayat ti riknak. Kaslaak nakabulos nga ania. Ay, kumusta ngatan ni Papam? Sigurado nga agdandanagen daydiay. Ay na, diak pay la kayat a panunoten ti maipapan ken ni Papa, yaya. Addanto met laeng aldaw nga agpakitaak kenkuana ngem saan pay nga ita. Ay wen, awan kadi plano dagiti annakyo a sumarungkar ditoy, yaya? Sigun kadakuada, didan agsubli ditoy, agingga a saan a dumur-as ti panagbiagda. Ania? Ay, no kayatyo, yaya, agbisnestayo. Uray bassit la a bisnes. Ta adda pay met nabatbati a kuartak. Isun a ti pagpuonantayo. Ay, nakababain met a, balasangko. Ken maysa, awan ammok iti kakasta, ta awan padasko iti bisnes. Siak ti makaammo, yaya. Ha? Ay, ala ket, makaammoka ngarud a, balasangko. Don Facundo, dakkelen ti imrisan ti bagiyo. Mangankayo koma, ken tumarenyo dagitoy agas nga inreseta ti doktoryo. Awan ganasko a mangan. Makatawenen ti napalabas manipud pimmanaw ti anakko. Ngem awan sa talagan ti planona nga agawid. Dika agdanag, Don Facundo. Aramidek ti amin a kabaelak tapno masarakak ni Amaya. Agyamanak. Ta dikayo maum-uma a mangtultulong kaniak, Brian. Nupay naglablabesak kadakayo idi. Agingga di agsubli ni Amaya iti sidongyo, sir. Didakayto baybay-an. Yaya Dolor, manon a Domingo ta uyekyo. Ngem di met la agimbagen. Nasaysayaat siguro no idiay ospital ti papanantayo. Tapno matamingdakayo a naimbag idiay. Ay, awan kuarta a maaramat, balasangko. Diyo pakadanagan ti magastos. Ta uray kaskasano, adda latta met iduldulinko a kuartak. Isun a ti busbusentayo, yaya. Dimon gargarawen ti kuartam. Ta mariknak nga agkapsutak metten, balasangko. Umdasto met daytan a busbusem no aniaman ti mapasamak kaniak. Dikay koma met agsao iti kasta, yaya. Kiddawek kenka. Ano bilang ta adda mapasamak kaniak, agsublika iti poder ti Amam. Kas maysa a nagannak, narigat para kadakami nga awan iti dennami dagiti annakmi iti mabayag a panawen. Yaya Dolor, isu ngarud a nasken nga agpaimbagka ta pagawidentan dagiti annakmo. Sapay koma ta maurayko pay ida, Amaya. Nanang, addakamin. Apay a kasta metten ti langayo? Nagkuttongkayon. Dimi ipagarup nga adda gayam a nadagsen a sakityo, Nanang. Marikatan nga agsao ni nanangyo. Ta sigun iti doktor, nabaybay-anna ti sakitna. Ha? Sinoka? Ay, siak ti kadkadua ni nanangyo idiay balayna. Ania? Trixie. Eric. Anakko. Agyamanak ta simmangpetkayon. Kailiwkayon. Naragsakakon a mangipulang iti bulodko a biag. Saan, didak koma met panawan, Nana. Saan pay. Amaya, tay bilinko kenka. Diakon kabaelan. Nana Dolor! Dinakami koma panawan! Nana! Ita ta awanen ni Nanang. Awan met siguron ti makagapu tapno agnaedka pay ditoy, Amaya. Mabalinmon ti pumanaw. Dimo pakadanagan ti bassit a negosio a napanawan ni Nanang, ta dakamin ti makaammo. Ta saankami nga agsubli idiay siudad. Ken agyamankami, ta uray kaskasano, addaka a nangkadkadua ken ni Nanang idi sibibiag pay. Agyamanak met kadakayo. Ket sapay la koma, ta mapadur-asyo ti negosio a napanawan ni Nanangyo. Ket awatenyo daytoy. Naimbag la a pangnayonyo iti pangrugianyo. Ne, apay dayta a kuarta? Itedko kadakayo. Tulongko dayta. Ket sapay la koma ta agkikitatayonto pay. Amaya, oh, agyamanak ta addakan. Brian, apay nga addaka ditoy mansion? Apay a sika ti nangilukat iti gate? Sumrekka koma pay. Ay na, sigurado a maragsakan ni Papam no makitanaka. Brian, amangan no kaguranak pay ni Papa gapu iti inaramidko. Ngem kayatko la koma a kumustaen. Umayka, Amaya. Adda ni Papam iti siledna. Apay a kasla nagdakkel ti nagbaliwan ti mansion? Nagadu metten ti tattao a makitak ditoy aglawlaw. Idinto ta awan a pulos makastrek ditoy idi. Wen, adu a talagan ti nagbaliw ditoy. Umayka, tapno maammuam ti kayatko a sawen. Papa. Amaya, sika kadin nga agpayso dayta? Nagkuttongkayo metten. Apay a binaybay-anyo ti bagiyo? Gapu daytoy iti nalaus a panangpampanunotko kenka. Papa! Nakaamirisakon, iha. Ita ta nagsublikan, sulnitak ti amin a nagkurangak kenka. Pakawanennak, Amaya, anakko. Diak ninamnama a kastoy ti masangpetak ita, Papa. Pakawanendak koma met iti inaramidko. Adu ti naamirisko kabayatan ti kaawanmo. Ket inkarik iti bagik nga agbalbaliwakon. Agyamanak unay kadagiti trabahadortayo, iha, ta didak pulos binaybay-an. Ket mariknak ti panangipategda kaniak nupay nagdakesak kadakuada iti kallabes. Ket ni Brian, isu ti dakkel a katulongak. Papa. Ti ammok, nasayaat ti inaramidko, ti panagibalesko gapu iti napasarak iti kallabes. Ha? Ti panangul-ulpitda kaniak idi mamirmiraotak pay laeng. Inulpitandak dagiti baknang nga amok. Isu nga idi bimmaknangak, inaramidko met ti kas iti inaramidda kaniak. Ngem saan gayam a rumbeng ti kasdiay. Ay, agyamanak ta nakaamiriskayon, Papa. Ket agpaimbagkayo ngaruden ta addaakon. Saankayo a panawan. Agyamanak. iha. Ket ita ta addakan, sigurado a pumigsaak manen. Agpaisaganaak iti adu a taraon, ta agsasangotayo kadagiti trabahador a mangan. Rambaakantayo ti panagsublimon ditoy mansion, anakko. Oh, pinaragsaknak iti kasta unay, Amaya. Kunak no saanak a maikari kenka, ta nakurapayak ket ngarud. Saan a dayta ti pagibasarak iti panagayatko, Brian. Nasingpetka, ket dayta ti nangayatak unay kenka. Oh, ay-ayatenka, Amaya. Ay-ayatenka met, Brian. Ngem, kasanon ni Papam? Sigurado a dinak kayat a para kenka. Ania a diak kayat? Kayatka la unay a para iti anakko, Brian. Ha? Ha? Agpayso, Papa? Wen, napaneknekak ti kinasingpet ni Brian a baro. Adu ti sakripisiona a nangas-asikaso kaniak idi masakitak. Isu a sige, tulagentayon ti kallaysayo. Oh, agyamanak, Papa. Ket, Brian, dimon panunoten ti magastos, ta siak ti makaammo iti amin. Ha? Nakababain met, Don Facundo. Papa, kunam metten kaniak, Brian. Basta siak ti makaammo iti amin a magastos. Agyamankami, Papa. Agyamankami unay, Papa. Biag ti tao. Naipumponen ni Papam, Yumi, iha. Pimmanaw metten dagiti immay nakipumpon. Manmano laengen ti nabati ditoy kamposanto. Papa, kasanoak pay itan? Agmaymaysaakon ta pinanawannak metten. Iha, umaykan. Agawidtayon. Amangan no maabutantayo ti tudo. Nasipnget ti tangatang. Yumi, friend, agawidtayon. Naidulen ni Papam. Agawidtayo metten. Agur-uray tay luganen ni Serbin a pagluganantayo. Wen, iha. Dika agdanag. Ta addaak laeng ditoy a ninongmo. Saanka a baybay-an. Ta dayta ti inkarik iti kumparek nga amam. Agingga ita, kasla diak pay la kabaelan nga aklonen ti ipupusay ti amak, Ninong Ben. Diak maiwaksi iti panunotko ni Papa. Saan a bale. Patiek a makailiwliwagkanto met laeng, iha. Ken wen gayam, kiniddawko ken ni Liam a gayyemmo a kaduaennaka pay laeng, kabayatan nga awan pay klaseyo, tapno saanka nga agmaymaysa ditoy. Ket inton enrollment, ag-enrollkanto, ta siak ti mangtulong kenka. Adda napanawan ni Papa a busbusak para iti panagadalko, Ninong. Nakababain met kadakayo. Idulinmo ti aniaman a nabatina, ta para iti masakbayam dayta. Basta tulonganka nga agadal, siak ti aggastos para iti dayta. Ninong. Makitak no kasano ti kinapategmo iti amam. Kasla prinsesa ti tratona kenka idi sibibiag pay laeng. Isu a dika mabalin a baybay-an. Ken maysa, imbilinnaka kaniak. Agyamanak, Ninong. Naimbagkayo pay, ta didak pulos pinanawan. Ngem tay kakabagian ni Papa, kasla awan bibiangdan kaniak. Manipud naammoanda a nalugin ti dadduma a negosio ni Papa. Dimon panunoten ida, iha. Ta uray idi sibibiag pay ni Papam, madlaw a kuartana laeng ti kayat dagiti kakabagianyo kenkuana. Ninong. Isu a dimon namnamaen nga umasidegda kenka ita ta agmaymaysakan, ta ammoda ngamin nga awan magimulanda kenka. Papa, kuartayo man. Rummuarkami kadagiti gagayyemko. Siak ti mangilibre kadakuada. Ne, ket no kait-itedko laeng ti kuarta kenka idi naminsan nga aldaw? Sabali pay tay allowance mo nga inted ni Mamam. Nagimutkayo metten, Papa. Saan man laengen. Ni Mama lattan ti pagdawatak, ta sigurado a dinak paayen. Sira, iha. Mabiit laeng. Umayka ngarud ta ikkanka iti kuarta. Saanen. Unayen ni Sierra. Agad-adal pay laeng ngem naibarkadan. Dina la tultuladen ni Yumi. Nakasingsingpet. Ay wen, awagak man gayam diay anakko iti buniag. Ta kumustaek? Nabayagen a saan a nagparparikna daydiay nga ubing. Pasensiakayon, Ninong. Busy-ak ngamin idiay pagadalan. Ken exam week mi. Isu a diak nasango ti nag-text kadakayo. Ket, adda kadi pay umdas a kuartam, iha? Dikay madanagan, Ninong. Adda pay nabati iti intedyo a kuartak. Ket no nabayagen daydiay, adda pay nabati aya? Wen, Ninong, sobra-sobra pay ketdi daydiay a. Ala ngarud, iha. Awagannak laeng no adda masapulmo, wen? Dika agbabain. Wen, Ninong, ket agyamanak manen. Ay na, nagsingpet a talaga ni Sir Ben, ania? Nagasat daydi papam, ta adda gayam gayyemna a kas kenkuana. Ket isu met ti nagbalinen a maikadua nga amam ita. Wen ngarud, friend, isu nga igagaedko met ti agadal para kadakuada. Dakkel ti panagtalekko kenka, Yumi. Malaksid a nasiribka iti pagadalan, nasingpetka pay. Patiek nga agballigika iti amin a tarigagaymo, friend. Saan man a maimatangan ni papam, sigurado a naragsak no aniaman dagiti achievement mo iti biag. Kumustakayo metten, Yumi, Liam? Pasensiakayon, a, no itatayo laeng manen nga agkikita. Adu ngamin ti pakakumkumikumak iti kallabes. Okay kami laeng met, Ninong. Ayos kami laeng, sir. Dakami ketdi a ti agyaman. Ta ni, inlibrenakami pay. Ditoy pay restaurant a nginginaen. Nupay naladawen, iselebrartayo ti panagkasangayyo a dua. Diak la impagarup nga agpada pay ti petsa ti kasangayyo. Ay na, agyamankami, sir. Diminto payen malagip ken ni Yumi ti ag-birthday. Ta ni, busy kami met ngamin a kanayon idiay pagadalan. Wen ngarud, Ninong, ket agyamankami a, ta nalagipyo pay gayam. Ay, excuse laeng, sir, ha, Yumi? Mapanak man biit idiay restroom. Sige lang, iho. Ay, wen, iha. Awatem daytoy regalok para kenka. Ket daytoy maysa para iti gayyemmo. Alla, Ninong, nakababain met. Ngem agyamanak a. Sigurado a maragsakan met ni Liam iti daytoy. Pakaragsakak met a makita a nakailiwliwagkan iti ipupusayen ti amam. Ammok ngamin a di met la kayat ni Papa a makita nga agladladingitak, Ninong. Papa, ania ti ar-aramidenyo ditoy? Ken asino dayta a kaduayo a babai? Ha? Ay, Leomar, iho. Addaka met gayam ditoy. Sige, panawankayon. Leomar, iho! Leomar! Ay, dinakon inkaskaso ti anakko. Ania ti kayat a sawen ti nakitak idiay restaurant, Papa? Dimo koma ikkan iti kaipapanan tay nakitam, iho. Isuksukatyo kadin ni Mama? Ania kadi manen ti pagrikrikyaranyo nga agama? Manmanokayo la ngaruden nga agkita ditoy balay. Agrikyarkayo pay. Mama. Ay wen, Leomar, iho. Itulodmo man pay laeng ni Shera idiay pagadalan. Agdardaras kano ket. Usarek ngamin tay maysa a lugan. Sige, Mama. Happy birthday, Shera, iha! Happy birthday, anak! Agyamanak, Mama, Papa. Oh, Papa, ayan ti regaloyo kaniak? Ha? Iruaryon a. Nakitak diay dua a box idiay likud ti kotseyo idi. Diak la nagsasao. Ta ammok a sorpresayo daydiay kaniak. Bag ket ti linaon daydiay. Ammok a bagmi ken ni Mama daydiay. Ne, diak ammo dayta, a. Ha? Kua ti gayyemko daydiay. Nalipatanna laeng idiay luganko. Ania? No kasta, saan a para kaniak daydiay, Papa? Pasensiakan, iha. Igatangankanto laengen iti sabali. Ania ti kayat a sawen daytoy, Ben? Sinubliam kadi manen ti sigud a bisiom? Ti kinababaerom? Adda babaiyo, Papa? Ania a babai? Awan babai, Shira. Saan koma ti la pampanunotenyo? Dika agkamkammali, Ben. Idarumka no kasta ti aramidem. Awan ngarud babaik. Adda aya? Awan! Makitkitayo kadi ti makitkitak, Mama? Wen, iha. Naglawag a makitak ditoy tay lugan ni Papam a nagsardeng iti batog ti dakkel a balay. Ala, pumanawtan. Saantan a bumaba, Mama? Saan a rumbeng a maammoan ni Papam ti panangsurota kenkuana. Masapul a maammoan ni Manong daytoy. Pumanawtan sakbay a madlawnata ni Papam. Diak ammo a sumarungkarkayo ita a, Ninong. No ammok laeng, nakapagsaganaak koma iti pagsasanguantayo. Awan aniamanna, Yumi, iha. Kayatka la a kumustaen ken patawen daydi Papam inton bigat. Kayatko koma a sarungkaran ti tanemna. Isu a dinagaska, ta amangan kunak no kayatmo ti sumurot. Sige, Ninong. Sumurotak kadakayo. Ala, urayenkan idiay lugan, iha. Nagdakkel metten ti balay a pagnanaedam, sika a babai. Ditoy kadi ti nangibalayan ni Papa kenka? Ha? Ni, diak ammo ti ibagbagam, miss. Adaywam ni Papa, no dimo kayat nga ibabainka. Yumi, ne, adda met gayam bisita. Liam. Gayyemmo kadi daytoy gatel a babai? Bagbagaam nga adaywanna ni Papak. Excuse me, ania ti ibagbagam? Pangngaasim, miss. Dimi kayat ti gulo, isu a pumanawka koman. Basta tandaanam ti imbagak! Naglukon? Asino daydiay? Panagkunak ket anak ni Ninong Ben daydiay. Mairupaak ngamin. Ay na, naglukon. Nagdakesen ti panagkitkitana kenka. Ngem diay uniformna, agat-adal met laeng iti unibersidad nga ayanta. Madanaganak. Amangan no ania ti aramidenna kaniak idiay. Siak ti makaammo kenka. Nagubing metten ti nangisukatanyo ken ni Mama. Dandani agkatawenankami laeng, Papa. Saan a pudno dayta. Diyo koma ikkan iti madi a kaipapanan ti kinasingedmi ken ni Yumi. Ta kasla anakkon daydiay. Kabsatyo iti buniag daydiay. Kasta manen ti inaramidmo iti kallabes, Ben. Nagbalinka nga ulbod gapu iti babai. Inlawlawagkon ti side-ko, ket adda kadakayo no diyo kayat ti mamati. Ngem diyo koma gamden a pagaramidan iti madi ni Yumi. Ta no maammoak a pinasakitanyo, siak ti makalabanyo. Isakityo payen daydiay a babai, Papa? Gapu ta awan basolna kadakayo. Ha? Ti anak ni Ninong Ben ti umasideg kaniak ditoy ruar ti pagadalan. Mabiit man laeng. Tapno ammom, nariribuken ti pamiliami gapu kenka. Diak ammo ti ibagbagam. Shira, ania kadin daytoy nga ar-aramidem? Nasayaat met ta addakan, Manong. Tapno maimatangam ti panangibabainko iti daytoy a babai. Agtalnakan. Ala, inka lumuganen iti kotse. Agawidtan. Ngem diak pay napnek, Manong. Masapul a madadael ti naganna iti daytoy a pagadalan. Lumugankan no dimo kayat a siak ti makapungtot kenka. Ni, apay a siak ti ungtam? Dayta koma a babai, a. Maysa, bilangankan. Ala man laengen. Di met binallaagankan, Sierra? Ben, ania kadi dayta? Maysaka met dita. Agpadpadakayo a sarado ti utekyo a dua. Papa! Kinunak metten a saanko a babai ni Yumi, ngem ipapilityo latta. Husto ka man, Papa. Siakon ti makaammo kada Mama ken Sierra. Saan! Adda pangibaonak kenka. Diak kabaelan ti agdrive ta kasla agkupit toy barukongko gapu iti aramid ti kabsatmo. Sika koma lattan ti mapan, iho. Sadino, Papa? Itedko kenka ti address. Addaakon ditoy sango ti dakkel a balay. Diak la impagarup a ditoy ti pangibaonan ni Papa kaniak. Agdurbelakon. Han? Ania ti masapulmo? Diak ammo no apay a siak ti binaon ni Papa a mangkumusta kenka. Nagalas a panunoten, saan kadi? Kumustaek ti babai ni Papa. Pati kadi sika, ket kasta met ti atapmo? Ubingka pay ken nagpintaska. Adda asawa ti amami. Liklikam koman ni Papa. Awan relasionmi ken ni Ninong Ben. Dayta laeng ti maibagak. Sapay la koma ngarud, ta kasta nga agpayso. Kamaudiananna, aggraduarta met laengen, friend. Ania pay laeng ti ar-aramidenta ditoy ngay? Umunegkan a, ta ni, mangrugin ti programa. Awan met laengen ni Ninong Ben. Isu ngamin ti mangimartsa kaniak. Sumarunonton iti uneg no sumangpet. Addaakon ditoy venue ti graduation. Adda kayatko a penken. No pudno nga awan relasion da Papa ken iti daydiay a Yumi. Saan a mapmapan ditoy ni Papa. Ngem no makitak ida, talaga a pudno ti atapmi. Ne, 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 ne. Itay pay a kasla adda birbiroken ni Yumi. Ur-urayenna ngata ni Papa? Ha? Ni Sierra. Apay nga umaw-awag? Hello, Sierra? Hello, Manong! Apay nga agsangsangit-ka? Naatake ni Papa. Addakami ita ditoy ospital ket delikado ti kasasaadna. Ania? O sige, ta umayak ditan. Manong, mabiit laeng. Kaduam kadi ni Ninong Ben? Kua, adda kano idiay ospital ni Papa. Ania? Apay kano? Tangay nalpasen ti graduation, mapanta koma idiay ospital, Liam. Ala, ket kumusta kano ni Sir Ben? Diak ammo. Amangan no pagsasawandaka ti pamiliana idiay. Makaammo ditan. Basta mapanta idiay. Kuyogennak, friend.